pom tus mus tod tag, tus niam hlob mus yog qab mus. Kuv tseem thaij koj ne. Nws khawb tag no ib tag, nws khawb tag no ib tag av. Dej tuaj ne, ntoo muab qhwv nto no na. Mab tuaj noj no, nej nraum tuaj tuaj, mab tuaj no, mab los no nraum txom hauv los mus, mab cia li tsis muaj chaw khiav, mab cia li nqaum saud, nraum tseem los hais kuv tias tsev tas dos mas li tuaj, tsis muaj ib ce kuv noj. Mab los tsev lawm no tsob qhob no. Twb tsis muaj txiv li ne. Ces do npaum no ces nws cia hla los li no. Los los li. Nws tsis nyob los nws yuav tuag no. Tsaus ntuj lawv tsis ntshai os. Lub tsev twb loj kawg lawm tab sis tuaj tim no ntsia me heev. Qhov yog yus mus txog nram Loos no muab piv nram yus qhov av no ces tag no kuv lub tsev pem peb nyob Vaj Loos ntawd twb tsis tau luaj kuv lub tsev txawv tsev thiab. Lub no na, lub no mas kuv xav, kuv ua lub fam qaib rau qhov no os. Nom los twb, qhov mus los twb tuaj xaj yog tias kom yog nyaib rau qhov tias khej no yog khej thej xab npas mus. Ces yog koj ua ces yuav tsum khaub pais ntawm li pab mam li 10 tawm lav kev los thiaj tso cai koj ua lawm. Rau tam sim no mas ua tsis yog yus haiv neeg xwb, neeg txawv teb chaws ncig, ces nws muaj hais tias cov pa tsw ntxiab li no ces lawv tias qhov no ces yog teb chaws tsis yog teb chaws tham mab xaj lawm na. Lawv twb hais yog no, tab sis yog no nrhiav tsis tau av xwb. Loj loj kuv koj, yuav ntse. Koj sim pov mus rau, koj cev kiag lub qhov ncauj nws twb tsis tom. Koj tsis hais tias pom, niag pas tias kuv txhom puag nag hmo los na nws yeej tsis noj li na. Has ces kuv txhom cia tid kuv mus kuv tsev txog tav no xyuas tseem nyob qub. 24 48 xuab moos no nws twb tsis tom. Ntses no ntses phas ne, lawv tias ntses muab hlwb los phas ces ntses, ntses nws mas ib ob tes qhov ncauj ntuag ces nws tsis tom ntxiv li. Nws tshaib nws twb tsis noj. Neej Vaj tsis txus nrog kuv nyob tid, Neej Vaj ua lub tsev no ces Neej Vaj pw tias Neej Vaj nuv ntses no noj no xwb, tsis txus nyob tid no. Kom yog ua cov ntiaj kab no. Peb nyob av Nkaus Meej. Location ntawd. Kuj tsis tej tsis zis os. Qhov ua kom tau mas tsis yoo tas tiag. Kuv khuab nyuaj yuav, kuv khuab qhov yog muab cas muab cov hauv tawm los kuv khuab nyuaj yuav. Yus pav tso yom. Puas ob leeg txog ntu ces ua li cas mas ua ho koj tawm cas. Yuav hais li cuag li. Tso tid koj txhom ib tag, tus twg koj tsis yuav ces ua qhov pab ka los tsis tau ua ntxiv li yog. Ces koj pab tau lawm. Lawv tsis xav tuaj xwb. Niam lawv tuaj tim no ncia, tseem muab niam lub, tseem thaij cov rau lub qhov muag ho. Pais muab ntses qhov puag ta ntag. Tuaj pem. Yog tau no ces no kawg kiag tsheb. Yog mus tsev tsaj qhov no yeej tsis tau li. Ua tus nyav tus nyav, ib yam tau ntoo na. Niag rau hauv caij av tawv lawm. Pij ua av lawm ntag, tiam sis mas niag lau caij av. Tawm tas lawm kuv ntsia. Hmoob puav los tom no Hmoob. Luv zus luv zus nej cab kom dav dav los puag pem cag na. Tsis mus pem koj mas tsis, koj mus pem koj ces lawv tsa rov qab ne. Noj xwb tsis muaj qhov tsis noj. Tau pem ntug mas thiaj paub na. Tsis tau pem ntug mas tsis paub. Koj mam tsoo tsoo kuv ko taw xwb os. Tsis, mus tas tsa ib teg na ntawd na. Peb muab siv nyom no. Yog nej yuav los koj hlo nyob tom kuv tub no na, tau kawg na, nej tsis tub kom kawg ne. Hlo nyob tom kuv tub no na. Tua dav mas no yog tau na. Tshem cov no. Muab txoj hlau ntab kiag thiab. Yawm kiag thiab. Nej txav pem ne. Koj tsis muab tso ces tsis plam tas li. Txoj no tsis mag ntses na. Txoj no tsis mag ntses. Lub vas no tsis mag a. Lub no tsis daig ntses a. Tsis yog, tsa no ces tawm kiag li os. Tas, tsis daig, lub no tsis yog niag mag ntses. Tsis qhuav thiab. Tsis, ces wb yawm kiag li qhuav koj na. Koj tas ces wb Peb twb tsa lawm ne, nej xav tias nws yooj yim no los npuaj npaum ntses na nyiaj na. Ces cov tus los nws khoov li no. Ces neeg twb tsis txij koj taub hau nqes los na. Dej tij no xwb koj tseem ntshai lawm thiab, naj khoom hab yav tob. Nej khiav kom ceev ceev mas thiaj li lawm mas. Qhov ntawd koj twb tso tas ne. Dai npaum thiab 12 los na. Cas tsis muaj zog. Tus no nyob no cas tsis muaj zog li. Tas yog lub cev tsis tub sib pais. Ntses tab sis peb lub tsa qis tsis pais lawm na. No kawg, tiam sis mas tsis muaj tus daws no lawm. Ntxhais av no daws ib tug twb tsis yeej li ne. Koj sab ko taw xwb na. Ces koj dam ntej na. Tas. Zoo lub twg twb zoo na. Yeej kawg swb li. Ub, swb pem nyob. Los nej nyob tim Meskas nej twb tsis xav nyob hauv ntoo ne. Ub, cov neeg nyob hauv ntoo neeg txom nyem os. Kuv tseem xav koj. Neeg txom nyem os, cov sib tw hauv ntoo mas nej txhob xav hais tias yog cov neeg nplua nuj os. Tam sim no cov neeg muaj nyiaj ces ua li, cov neeg muaj nyiaj ces khiav nyob saum roob tag. Cov nyob saum roob ces cov neeg yog cov neeg muaj nyiaj. Nyob tam ywj siab tsis muaj leej twg thab koj li, yus nyob yus. Txhua lub roob txhua lub hav yog yus li, yus nyob yus. Ho tam sim nej mas cov sib tw rau hauv ntoo yog cov muaj nyiaj. Peb cov nroog, cov peb cov Hmoob nyob nroog cov tawm tsis tau xwb. Kuj kub qees hauv tsis paub tias dab tsi tias dab tsi, hnub kuj qees hauv ces nws twb tag tswv yim lawm ne. Peb cov Hmoob xav loj ntev lawm, sawv daws tsis tau mus ua liaj ua teb ces sawv daws ua li hais sawv daws tau nyob duav ces tau nyob haib no. Tab sis qhov haib tsis qhov ntawd. Peb yog peb tsis, peb tsis mus qhov ntawd peb mas tias Khaub ib tug ntawd mus rau ces kaum tas mam li ho, ces nws nyob ntawd nws thiaj tsis khiav ua nej ces nws tsis khiav pom tej tag. Tav zog no. Tso tus no ne, tso tus no nws pheej no tus. Tus no tiag tiag txhob txwm no. Tso nws pheej ne, tsis kov no. Cab kom nruj xwb na. Tuav li nej vaj tuav ntawd na. Nyob twj ib tug puav xwb. Yaj Yuam koj tseem keej tshaj peb thiab. Paj Vuam los Yaj Yuam na? Ub, yog tus Paj Vuam es quaj quaj hauv movie kiag ntag puas yog? Neb rub niag pas xwb mas, neb pav niag pas khov khov mas neb luag niag pas mus xwb. Neb lawb, ces ib tug daig ces ua dig tej kom twb Tsis coj nej mus na, dej tshaj deb ho. Ub, deb ho. Dej tshaj nej rov qab nrad, pem thaub nkaus li los? Thaub nkaus li mas tsis deb, tiam sis nej mus tag koob txim mas deb os. Thaub qhov mas tsis deb mas. Peb mus tam sim no ho tseem noj ntag. Tab sis koj tseem nyob hauv rau qhov kuv txob tes lawm ne. Hais qhov tias thaum es yus ntaus tau twb tsis luaj luaj tus laus nyab laus tuav ntawd xwb mas pais ib sim sib txiv tes mus xuas puas tseem nyob. Cov ntses no feem ntau peb ntaus tus cov niag me me na. Tsis muaj cov tsis tau cov me me tsis luaj cov ntawd. Nab tsi lawm? Nab. Tes noj ntag. Noj ntses npoo ntswg, ntses teej. Teb no yog mus pem, tau pub tim Meskas los noj tus ntses na. Lawv yeej mus lawv qaib si, lawv mus lawv qaib, lawv mus si, thaij kom tag nrho, kom pw ntses pw ntses, caum noj mov xwb. Ces lawv tuaj yus noj mov ces tau li ntawd los nws yeej qab tau yog tim peb. Lawv noj nkauj ib hnub no mas nyob peb teb chaws no mas yeej qab thiab, tsis pom Hmoob no. Ua ntses, ua ntses yog qab rau ntaiv. Tus npua yam tus ntawm koj yog tus dab laug hlob los? Hlob dab laug Saim thiab yom. No mas yawg, tam sim no thaum ub peb kuj mus sib tua thiab tab sis peb tsis muaj koj tham. Thaum peb tua, peb tua ntses Naj Khab na, thaum Hmoob no loj kawg nkaus los tib khau xwb a. Loj tiag tiag mas tsis caj, caj thiaj loj. Tab sis thaum peb rov qab los yuav cov ntses no lawv twb yuav tas. Lawv twb muab yuav tas os. Koj mus zov tsob moo na. Koj mus muaj kauv ntses cov nab Tsis noj mov ces, tsis noj mov tsis txhaj tab na. Noj mov twb siav. Ua mov no. Kub npau paus mas. Twb tsis tau npau li. Los yeej npau npau na. Zoo kawg, kuv nyuam qhuav txhab kiag peb qho dej me me rau, ua zoo kawg saib puas qab ntsev. Ub, tam sim no tseem hnov nej nyaj nyaj sav. Li no ces tsis poob noj li os me tub, hais no. tseem yuav tos dab laug nkawd tau npau los mam rau coj dab laug noj koj ua qab ntsev. Tsis qab ntsev los. Hau tau rau no ces kuv tsis khoom, kuv los ua tau. Tos zug tsis pom zug tuaj ces ob yog. Peb tau peb. Ib nyuag nchos, ib nyuag nchos, sib tau. Peb tsis nyob twj ywm, peb mam. Zaum no, zaum no, kuv kuj tshuab, nws qhia koj maj maj noj. Tab sis mas txawm noj li ntawd los noj tag ces tsum xwb mas. Li ntawd xwb mas. Ib chim kuj tseem xam xam xwb, yog npua ces tseem tshuav cov niag ntab ntab, ho yog nyuj ces tshuav ib tshuav kaug lug ces. Tsam pem txhom lawm kuv noj tsawg tug nyuj kuv ntshai kiag os. Noj tseem noj tiag tiag li ntag cov ntawd mas. Lawv noj tag seem es koj tias nrog kuv ua hauj lwm, nqa qhov no rau nej noj ib chim, ib chim noj mas koj yog tej nqa lawm, zoo cov nram no, tej nqa tej ntim lawm. Zaum tsis tag, yog li tsob mas koj tias cov nqaij rog rog coob nkaus li peb nti no los pais lawm li li no. Txhob mus thov ne, no los tuaj, no los tuaj. Mus coj yus tus ntxawm tid. Nej rov taws li. Nej rov taws. Tab mas ntshai pa taws xwb plaws. Loj npaum no neeg tseem muab kav khoob khuab, ntsia tseem ntaiv nce saud. Nej mus muab thiab los? Daum muab thiab plaws. Daum muab thiab plaws yog. Yog nej tsis muab muab nej cia daum muab. Cov riam dawb dawb puas yog riam Meskas? Yog riam Meskas ces muab nws rov qab sib hov nws xwb mas. Muab hov mas xyuas dab tsi tsis ntse ces muab hov xwb. Cov riam Thaib puas tas kuv twb mus xa cov riam Suav. Thaib ib cab 20 tawm phav. Party ces ua tshoob los, ua hnub yug los ua. Cov no muaj tsis laus zog los. Tsis quav dua. Los laus thiaj li tu miam. Ces pob tsuab hu cas los Meskas na? Cov no cov pob tsuab liab kev vuj khom thiab. Banana flower los? Kuv ces yuav lawv hais li kaj na. Yeej yog ntag ho, banana flower xwb ho. Yog banana flower ces yog lub pob tsuab koj ua paj ho yog cov peb noj ces banana xwb. Nws twb muaj qhov tsam tsam no na yog nyab puas yog? Cov riam tsam. Tsawb dej, koj tsawb nyem. Yog mov rice cooker. Lawv tuaj npua ces lawv thaub dej no pais npua no pais ua xwb.